Emil, Óskar Birni og þér að skora mark í fyrsta deildarleik en svekkjandi svo fyrir ykkur að missa þetta niður í jafntefli. Já, bara eiginlega ofnir, það var ekki að menn var ekki alveg að koma sér út úr hann að teiknum hann eftir hornið hann en þetta var bara svekkjandi. En ert þú ekki sáttum með að hafa komast á blað hérna fyrir framveg tróðfullt frostaskjöli? Jú, auðvitað, en bara maður er frekar til í sigurinn heldur markið. En hvað klikkaði þarna hjá okkur því að þið voru náttúrulega með þetta svona í ykkar höndum en svo einhvern veginn, er þetta bara einbeitingarleysi í mörkunum kannski? Já, allan annar marki, þá var bara, fyrsta marki, þá var bara kemur boltinn út fyrir og yngi fyrir í mannin og bara hann nær svona góðu skoti og það er bara, ég myndi segja þetta var hefni. Kannski svekkjandi fyrir ykkur náttúrulega ríkjandi Íslandsmeistar að byrja ekki á sigri en þið komum væntanlega bara að galla að skýrin í næsta leik. Já, auðvitað. Það er stefnan alltaf annað. Það er alltaf mjög fúru núna en við ætlum að koma harði næst. Ert þú ekki sjálfur annars bara ánægð með félagaskiptin? Gaman að vera í KR? Jú, það er mjög gaman, það er ræðislegt. Glæslegt, takk er þetta.